aplauso. Ok, sí, familia, con ustedes, él es Snow, Mr. Snow desde Venezuela. Lo va a hacer más difícil de todo lo que han visto, ¿ok? Atentos, se quita la camisa, pide las palmas. Vamos, familia, apoyando con las palmas, Snow. Va a hacer una acrobacia nunca antes vista. Y se viene 1, 2, 3, 4. Mira, con todo respeto, necesitábamos 4 chicas guapas, las feas no se preocupen. ¿Qué estás haciendo? A ver, Netflix, ve al otro, tráela para acá. Atrevido. Ni Netflix tiene. Mira. Eso, ahora sí, mira, con todo respeto, necesitábamos 4 chicas guapas, las feas no se preocupen, porque las feas mentira. Todas son guapas, todas. De sentimiento. Mira, ¿sabe qué necesitamos también? No, aparte de dinero, necesitamos un hombre fuerte, guapo y alto. Un hombre de esos que va al gym. Así sea ver a otros hombres, pero que vaya. Ya va, necesitamos un hombre fuerte, guapo y alto. ¿Y qué pasó ahí? No, señor, ese está peor. Estaba todo ahí. Ahora sí, mira. Familia, si le pueden dar un fuerte aplauso a nuestras víctimas. Aquí como que nadie habla español, ¿no? Pero esto es España, tío. El que no habla español se jodió, tío. ¿Ok? Chicas, no van a bailar, no se preocupen. No dancing. Y... Where you from? Oppan Gangnam Style. El del juego del calamar, mira. El sobreviviente. Ahora, sí, no pasa nada, no pasa. Mira, una chica adulta guapa que quiera participar, que tenga energía, que salga ella sola. Yo quiero una chica valiente. Esto, mira, una chica con actitud que salga sola. Muy bien, muy bien. Eso era lo que necesitábamos. Chicas, ustedes no van a bailar, no se preocupen. Familia, regálame un minuto de atención, ¿ok? Que si habla todo me desconcentro y puede que salga un poco... Ahora sí, te voy a explicar rápidamente lo que va a pasar. Y esto tiene un nombre en la calle y se llama el triple salto mortal de la muerte. Ahí ustedes hacen... Oh. Pero que se crea, ¿ok? Todos juntos que se crea, lo vamos a hacer una vez más. Se viene el final del espectáculo que tiene un triple salto mortal de la muerte. Pero sin muerte. Y que la gente quiere que muera alguien. Mira, te lo voy a explicar rápidamente para que tengas una idea. Mi compañero allá, el venezolano sin papel, al turismo. Tiene 5 años de turismo aquí en Madrid, mira. Turismo ilimitado.
Ese que está ahí va a correr a una increíble velocidad de más o menos 5.500 kilómetros por hora. Traducido aquí en España, va a pegar un salto ahí, ¡pam! Va a dar 3 vueltas en el aire, donde se va a quitar la camiseta, se va a los pantalones, y cuando caiga del otro lado, las 4 chicas quedan embarazadas. Quedan ilusionadas, perdón, me he equivocado, hay muchas personas aquí, estoy nervioso, ¿ok? No era embarazada, era ilusionada. No se hagan ilusiones con él porque él es maricón. No, sí, él es maricón. No, es verdad, somos todos. No, mira familia. Chicas, ¿tú hablas español? ¿De dónde eres? México, fuerte los aplausos para México. Show internacional. Hey, hey. Mira, ¿estás sola o acompañada? Sola, ¿tienes novio? Ok, ¿no tienes nadie que te grabe? ¿Video, nada? Nada, amiga. Mira, hermano, ven acá, grábala de aquí. Probando sonido. Perdón, solo malo está comprando cosas robadas, ¿vieron? Mira, muchas gracias México. ¿Hablas español? ¿De dónde eres? De Cádiz. Fuerte los aplausos para esta chica tan guapa de Cádiz. Qué elegancia la de Francia. Elegancia la de Cádiz. ¿Novio? Joder, te jodiste. A la final lo que quieres es los papeles, ¿ok? ¿Tu novio está aquí o en Cádiz? Ah, en Cádiz con la otra. Muy bien, qué bien. Oh, Mary Jane. Where you from? Inglaterra. Fuerte los aplausos para Inglaterra, por favor. Thank you, ok. Gracias por participar. Español. Colombia. Fuerte los aplausos para otro inmigrante sin papel en España. Mentira. España no aguanta un inmigrante, no, mentira. Ahora está, mira. ¿Estás sola o acompañada? ¿Con quién estás? ¿Con ustedes? ¿El novio? ¿Tú eres el novio? El esposo. Joder. Tú tienes buenos gustos, lo malo los tuvo ella. No, mentira, el esposo. Sí. Mira, grábala bien a tu esposa, ¿ok? ¿Tu única esposa, la única novia que tienes? Sí, ríete. Mira, gracias, tú tranquilo, ¿ok? Y Corea. Fuerte los aplausos para... No, ya. Oppan Gangnam Style. Ya. Año, danzame a loco gato sabloso al fondo a la derecha. Mira, Corea, tú no español. ¿Qué coño haces en España entonces? No, mentira, perdón, Corea. Como tú no hablas español, nosotros vamos a hacer un salto así rápidamente por encima de la chica y te vamos a quitar la ropa y el dinero. ¿Are you ready? Yes, eso. Mentira, aquí no le vamos a quitar dinero a nadie. Todavía no. Ok, familia, vamos a finalizar el show con un espectáculo, un salto increíble. Vamos a hacer lo más difícil del show. Lo más difícil no es el salto, no. Lo más difícil es convertir todo Ya la gente no aplaude. No, eso sí es difícil porque nosotros hablamos de dinero y la gente se va. El salto, mi amigo lo tiene controlado. Hace más de 15 años hace este salto. Lo tiene totalmente controlado. Nosotros, aunque ustedes no lo crean, somos totalmente profesionales. Por eso estamos en la calle. No, pero mentira, familia. Realmente nosotros no estamos aquí para mostrarte acrobacia. Hacemos esto con mucho cariño para ustedes, para que tengas un momento diferente en Madrid, ¿ok? Aunque tú no lo sabes, hay personas dentro del público que pasan por problemas, que tienen sus distracciones, pero por chicos como nosotros, que somos 6 jóvenes latinos, que no le hacemos daño a nadie, ¿ok? Mira, te los voy a presentar a cada uno de ellos. Mi amigo Snow viene de Venezuela, si le regalas un fuerte aplauso. Venezuela en la casa. Mi compañero aquí se llama Chan, viene desde Perú.
Fuerte los aplausos para Perú. Mi compañero aquí David viene desde México. Ixel desde Puerto Rico. Y mi amigo Winrock que viene de Venezuela también. Y yo soy de Venezuela, ¿ok? Somos 6 jóvenes latinos que a pesar de que hacemos show en la calle, somos profesionales. Tenemos muchos años haciendo esto. También participamos en competencias internacionales representando a nuestro país. Y nos va muy bien. Hacemos esto con todo el amor posible para que tú tengas un momento diferente aquí en la calle, ¿ok? Bien sea, pudiéramos estar en un teatro, en lugares increíbles, pero esos lugares no todo el mundo lo puede pagar, pero en la calle todo el mundo lo puede ver. Y eso es realmente lo que queremos hacer para ustedes, ¿ok? Ahora mira, un minutico rápidamente, nosotros vamos a pasar por la colaboración porque si hacemos el salto ahora, aquí no queda nadie. Y lo sabemos por experiencia, hace como la familia que ellos allá. ¡Tacaños de mierda! ¿Dónde van? ¡Hey! Okay. Pero bueno, no pasa nada. Mira familia, un minutico rápidamente, pasamos por tu colaboración. Si no tienes efectivo cómo colaborar, nosotros aceptamos Bizum también, ¿ok? Y tenemos Bizum y es totalmente real. Un minuto rápidamente, no me den la espalda en este momento y finalizamos el espectáculo. Muchas gracias familia. ¿Quién te dio 10 euros? ¿El esposo o la chica? Yo estoy trabajando. Mira, mira, Colombia nos ha dado 10 euros y por ser la primera persona en dar un billete te ha llevado una sorpresa. Recibe tu sorpresa, mira. Dale, agarra ahí Colombia, agarra tu premio. Sácala. Dale, es líquido, es líquido. Mira, muchas gracias amigo, Dios te bendiga, ¿ok? Mira, si alguna señorita da 50 euros se puede llevar un bailarín a casa. Eso, ¡guas! Dale, otra, dale. Mamá, agárrala que aquí bailo yo, ¿ok? Me va a quitar el trabajo ahí la niña. Y tú dices que primo es loca, ven pa' acá y abre la boca, como tú que tampoco, no me se choca. No te creo, ¿qué pasó? Costa Rica. Oh, ya va. Calma los leones, calma. No hubo música en la porteña, yo sola, usted no hubo música en el
valiente que los mayores. No, yo soy. Ya estaba. Claro, y tú vas a sufrir y te va a llevar hasta el coche. Bere la memnunlar değil, bere la memnunlar, bere. No, porque siempre salen con frontera. Gracias.
O sea, ahora mismo estoy viendo cómo veía antes de que le diera madre y mamá. Don't disturb me, sorry. Claramente, croquetas, jamón, torrezno, y creo que hambre, pescado, vinito, pero al parecer la calidad es como tan, no sé, la ansiedad. Sí, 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 con cara, o sea, lo hace fácil. Y a mí, mira, tía, por huevo. Acá, amigos, venga.